You've really contributed a lot kureebeka ngu you know ebivuru by'abantu byabaasa kuba nibitambura kurungi. I want to credit you for that. Eh, Shuka, niine eki wano oyenda kubuuza? Namwe niinyenda kutwara omugisha ogu naanye musiime omu maisho g'abantu boona aba Uganda yoona na n'ensi yoona webare kwija kumbeereraho. Abantu bu naabaire niteekateeka ngu n'abangye swai! Kwonka iwe tariika okatandika naanye Noijuka show egi tukugitandika by the way muragireebera nkaha kwonka niwe muntu ou naabandize kugira niinyenda kukora show Akangira ngu iwe kora abantu abariije just kikore ngu nosetinga brand yawe okorere abantu okikore ngu noyenda kukikorera eiziina ryawe Beautiful, yeah. otakakikora ngu noyenda sente aa yanjurira abantu bakumanye then abantu abu orafune nibo oratandikiremu Yeah, kweta because it was a statement. You made a statement regardless of whatever. Yebare buri omwojo kimwe wange. kyona ekaba eri statement. Ekyo okakora gye Eh, honestly. yebare. Okakora gye. Okay, Numak, industry eriyo netambura eta omuziki gwa Western Uganda turi ku level ki kati ah, you know, kwiha omwaka nigutandika twemereire tuta? Ah, omuziki gutambwire gye actually gutambwire gye kwihaho pace eri etwatandikireho by last year ei twabizeho speed abaana bakagisharaho kakye. So comparing last year abaana engyeri ei bakoziremu na n'ogu omwaka Na noreeba n'ogu mwaka ngu abaana they bashazire underperformed. yes ogu mwaka abaana bashazire munonga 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 I'll be honest with you kwonka abariho abemereire bemereire kandi nibahurira na munonga hati waaza kureeba so far twine abaana abariho nka Tipo Yeah. he has not given up akiriyo napushinga aine show aha mukaaga oru kandi still giving out some good music Yeah. wahurira akesho nkeya akasiyana na Lydia Lydia Jasmine. Jasmine it's a very Sawa, beautiful sawa. tune yeah very nice song hariho omwana oh, Truth. Truth is not giving up Yeah. hariho Irema Music she's not giving Yeah, up Irema. hariho I've seen Omega Simba. konka hariya aho nawe natubuzabuza aho ogu Simba Simba, Simba yes. yes Simba akafuna akakoraho ka silent Baka- Bakano keta listeners party fans and fans and friends, friends yes it was very beautiful thing for her then nitana ha eh Na- na- hariyo na Dogo Stay. Kuta kumugamba Dogo Ali wewe. Ali wewe Actually, ali wewe aine aine show aine show Yeah, akagabya akasumu. aine show beri eri nkayo mukiyanga Musenyi. Kizungu. mukizungu Eh, Eh, eri okwe aineho show nawe so actually waza kureba omu baana abarugireyo abari naza omu ya side of Abari the ghetto aggressive, yeah, oh, abari the ghetto aggressive. life abaana abarugireyo kandi baine impact y'amaani bariyo batakupowa dog sit hariho Dogo Stay Na na Freedom. aha nyineho na this boy called Famous K Oh yeah, famous. Famous K nawe noreeba is promising is there kwonka hati bariya bintu beyongyera kwirukanzya Aho atari nonka nkuburize you know they are promising but ahabw'enki no what should we do kureebeka ngu you know abaana baitu aba music yabo batandika kugifunamu akasente because to be honest akasente tikarimu omu industry tikafuna akasente omuntu yaatakozire ekivuru nk'omweshongozi takafuna akasente Takafuna what should we do you know kureebeka ngu industry yaitu abantu babaasa kuba you know nibafuna akasente The first thing abantu eki baine kumanya omu ndongo egi this is not ti business y'okugira nti nooza kuteeraho oyiremu immediately. One, you have to be patient enough. Very. Two, abantu aba bafans betukweshongorera betukuha good music tibasuru they understand music. Ekirungi nibakireeba bamanye eki kikozire ki kiboniire. Na wano wano ba wano yeyiyayiya bagira ngu Bamanye ogu nayeyiya. niyeyiya. They see because bo they understand music very well. Yes. Kandi nza bagamba eki nobu abantu nibagira bari Mbarara bagira Mbarara n'etawuni nkye. Mbarara n'etawuni mpango Munonga. eine abantu bakucenga music. Abaana bu wagamba lwaki abantu niba niba business business wise lwaki batakukora they have to be patient enough. Tokangira nooza kuteera ebyeshongoro bintu noyenda kuza kukora sente. Yeah. Omuntu nakureeba aguma akwesiize aguma nakureeba nakureeba naku until ofuna eriya breakthrough. Then you start kandi wafuna breakthrough ebyeshongoro byawe biri ebikuru byimuka. Ati ni- ni- nigira na n'abeshongozi abu tukureeba egyesha abariyo nibafuna n'akasente nibo batandikire n'okukafuna. Thank you. Ba Ray G, I'll give you an ba- example. Yes, ati Ray G amara emyaka engahi omu industry? Yeah, ni ti kumi plus. Ray G akagira ngu aine ebyeshongoro 50 ensi bi etakumanya. Definitely Yeah. not ti 50 aine ebyeshongoro birikubaasa kuhika 500 songs byayeshongwire omu studio aineho videos nka nka 200 already kwonka atakubaasa nawe naronda agira ati mbahe ki Yes, yeah. nabo bimushobeire we nka artist it's the same thing applies to T-Paul wakyega nti market yitu abaana nabo tibakwenda bapushinge bonka Regina nayenda ateekeyo nawe areebe Omega yaanagayo areebe nanka Shine Omukiga yaanagayo areebe nanka ogu yaanagayo kwonka hati waashanga niiwe oriyo noodominatinga wenka there is a way industry neeba boring True. for the people for the fans. Bafans basobola kuba nibakukunda nka Ray kwonka end of the day the, it becomes monotonous nabo bahurira bari bored. Yeah, yeah, They yeah. kwonka bahurira aho Kasaba ekipushinga kanyama. kasaba kanyama industry Naniyo nepushinga. nk'omushongozi nogira oti ah bantadeko egaari True. oronde kirungi. Aha, True. I'm saying, hey, Yeah. because now end of the day egi business if you're not patient enough okiikiza okagira let me give out good work ba fans no bayishararemu bakagira kyeshongo ba boys twakirabyeho ninga ba boys kyayanga Kyayanga, yes. so and you won't change it There's no you can force it. eh so abaana baine kwikiza bakamanya bari they have to be patient bateere endongo omugisha gwakukwata akatimba kakukwata Okay, no gwe no Mark Tariq ziyongezaho you know kuganira bintu bya industry yitu. And then Tariq omwaka guriyo niguhendera ekyakishade ninkibuza abantu bingi munonga. What which song would you say has been the song of the year na n'omweshongozi okugira oti nomanya ogwo omwaka nazagaba award ogwo omweshongozi akozire kurungi. Ah, aho ninja nibasogamba byeshonga bishatu bina Eh, bishatu bina ninja nibasokuraba aho turebe aho forever Forever, yeah, yeah. Megaton Rage. Rage. It has been a problem this year nanyenda tuba tukiikiriza ekyo oba abantu bakana bakora ki it has been a big song aha twineho ba boys is a problem omuntu atakukimanya akironda akimanye kare Sure. it is a problem because I'll be honest with you ebintu byenu ningambaho ekyokubanza bazorebera airplays eziri aha media houses zoona ezibakuteera requests aha na n'omu mabaara then hariho ekyeshongo kya truth ekya Mwenangwe? is it Mwenangwe? Ah, no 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 Hard guy. Hard guy. Yeah. Hard guy has done good because waza kureba ebyeshongo byona byagariizeho okarina hard guy Kyemerire. kyemeri hard guy is still far. Then aho ntongeraho aho omwana aine akeshongo nomweta ogu nyuse nyuse abaana bawe bokumanya so far okay nayo bishatu. Ewa, hayo Kaptego ni kyakana I think ekya this year. This year tiyo mwaka ogu. Tiyo mwaka ogu this tiyo year. mwaka ogu. Actually jana hard Kanya guy tiyo kozire nati mwaka. neteera. Hadi eh hadi Hard guy actually ya December. Tiyo mwaka. Ke ya December yeah. Waza oh actually ati byaba bibiri waza twetaaga kwija kukora muka research kati turebe turebe because waza kureba industry yitu egyeshaho twemerire waza kureba abaana egi they've been doing sikia bunerakinga. But still you know Numak nkuko yagamba abeshongozi Western aba Western Uganda last year bakakora munonga. No, To yes. be honest. Sure, ogwo mwaka ine engeri bagenzire bakamukache lauze compared to last year. Last Compared year to they last year. really really gave us music bakatwereza munonga munonga. Actually, harimu ekyeshongo kya tipo aho nibakyeta Ekirabo? Ekirabo. Has a very beautiful song. Everywhere waza kureba na airplays na requests zonka Iceman yaza kugambira za kufunaho. It's a good Okay. song. Aturukendera reka tugambe ya kivuru ky'omujo this you know Saturday you enkari you know part of the team. Abantu ba expecting eki University Inn? University Inn nomuru security Uganda Police yakikwasaganya. Yatire musita. Ekiyona yakimariire ekintu kyona kirigye security wise tingwana abantu beyarikire nti nituza kufunamu nk'obuzibu aa security turigye then production kuri event Masavu. yakimari ekyo masavu mani oza kureba screens oteekateeka ori nka China nyenda orebe ekintu stage ongye tari konka ebi bintu bituura omuri n'ebyambarira ninga n'ebyaheeru yambara because twine ekintu ekyo nituya Kampala byona n'ebyaha then nyine abaana bakuza kuteera band live music. Si bya CD DJ si bya Polo. CD nedda omuyimbi waffe tipo Ashuka niyo nkali mauna okututera live. Ah, nkali mauna okututera live akituntu. Ogamba nekutera live. Akabaho ki? Kino kyabireho kino kyabireho konka n'okugira ngu ekintu kyorimu wenka kikasha n'ekintu kyorimu nka tiimu. Washanga ngu oyine abantu nka 15 bari omu event kandi oshanga oyine abantu nka bashatu really imwe hano oyine okubyetambura okuza Kampala konka Icyenda. Tariki yabari aha nasigara omu byoma Addison aza Kampala na nka Mushabe ashuma omu bakanso so noreeba konka ate ekintu Timu akekere ni amani. ke ataha nanga at least nangu kiroko but nanye still natinkwemara amani kugira ngu nanye nkagezaho kushanga ebintu ebimwe n'ebirunning ori omuntu woko oyine abakwikirizamu n'abatakwikirizamu. And you have to work hard kwereka ngu abatakwikirizamu Ngu yes, nimwe mutamukwikiririzamu kwonka nyowe tinyine buzibu naimwe, kwonka nyowe ka nsitandinge n'ekyo eki nkwikiririzamu Okay. ngu n'ekyangye. Kagenda omu maisho Tariko ki not breaking. Then twine very many surprise artists abakuza kwija twineho aba Kampala. Ebiro tumwakiranga beshongozi tinkumanya Ati ahabw'enki. you see egi ni major okay, ni major show y'omweshongozi witu. Neya Paul. Ya Paul. Exactly. Yes. Nanye So nikyo nagira nateekaho abeshongozi bariya nabagamba amaziina nimba ni promoting bariya. Yeah, yeah. Wakyenga ekyo ekintu nitukikora tipo nk'omweshongozi So nka ba tipo. performers makuba bari surprise. Surprises just. Kandi bingi tomwe tuba bitu bashatu. Okay. Kandi ekindi eky'amaani ekyatukira n'okutuheera kimwe amaani omushaija yatuhamiza yatuha amasiko Ngu nakwija. omweshongozi waitu Nimumanya. Muhiirwe Regan. Regan Aruho. aruho Kandi we Namarina takabura. press conference. Yeah. kandi ekindi naaza kwija aha show ashutame areebe show Performinga kwonka. Aa Yes, wow, that's nice. first of its kind naaza kushutama aine table yagigura Wow. naaza kushutama areebe show I think that's egyo niyo support eyitwenda wano oreba n'abeshongozi batayi bawe nibakwagera bakagura tables nkyangikugaruramu amaani iwe nk'omweshongozi. Yes. Well, konka, now actually tumuhirwe wenka haba abaana baingi omega is there owambara then twineho Truth, nawe namureba truth press hariho conference. yes then nyineho pretty mark nyineho simba gk Abeshongozi abingi bona ba Western bona Uganda. actually buri mweshongozi wa western akurana ndakuteera kweshongora arwa mukaaga gates they are open by 6 in the evening nyenda abantu bona babe bariho kandi turikwenda eshaaha twine eshaaha zaitu noozimanya ziriya A big hour. Eh, ataina tune Ataina Akaina tune. statement. ataina message ekyo njaga kibagambe Eh. ah, omuntu ataine tune Aba no konka ningira abe Ah, no, reka reka tugambe abantu amazima ninaho ntingwe namuhabya abantu nina abantu mbagambe amazima Truth. Obikirira wamu. Wakyega omuntu wanomanya nti kiburamu katono otandika wegayiridde keera because end of the day itwe hype twamadiza yigura hariya okiija okanshanga omushaija za hype ziriya nimba niyo ndiijo True, true, I know. wakyenga so kandi abaana baingi naija kutomera omu bwire obu ogyeza kumushoboora orindi kandi yayenda akucyankaranye Yeah, yeah, yeah. Eh, hati omugamba nomanya banze nesaasire kandi bataka kuteekateeka oba Aho novimba Abantu nokora ki bakubira oruseke. Eh. naye olwo but it is okay abantu boona mwije ba fans boona actually tables z'emitwaro ataano zabaho Wow. sold out Wow, wow. Eh, hasigaraho eza 1 million and then aho vip vip seats ziriho ordinary abantu VIP muzitera zingahe? vip betugitira tukaba tugitira emitwaro etaano twagibashara twabateera ahari eshatu abantu bitu bashashura nibona amazima twabagika discount kandi wazamu omu nawe obikozire ki Buri kimwe kyona kiro. Kishwe. Anyways, anarabaga ngenda gabaho tickets is a T-Paul eh, already twine tickets ina. So nkoku nanabagambire nikwa ninga bibiri aha X ninga shabinje imukweta Twitter then hamwe na Facebook. Okay, omanguzi witu wokubanza okurabira aha X namweta Asimwe Charles eh, Asimwe Charles then hando yawe nokosa Asimwe cha 52 then owakabiri namweta Fred owa United amajega Modern oh. Namweta akosa at Fred Scofield 17 niwe wahangura ticket so nibo ba winners bitu okurabira hariya aha X mwayihangura tickets za T Paul and then aha Facebook Jordan Morata kuruga Chamiko Bushenyi niwe wayihangura ticket then owakabiri namweta Ian Martinelli Humphrey eh, ni big fan witu buri post yitu nanaji commentingaho niwe wabasa kuba noyihangura tickets nzako tuba inboxinga okubashobora nko kumara base kwa ino numwija mukapikinga tickets zanyu today ninga shi nyenchakare. Okay Tariq turukendera ebigambo ebyokuhereza ino aba viewers bitu hamwe n'aba fans bawe because man you have fans as well. Obine Bine bantu banje muno Yeah, yeah. bantu actually nebaza buri omwe omuntu akutwikirizamu nkitwe nk'abawistana Yeah. omuntu akutusapotinga omuntu weena twateekaho ekintu bakweta show akaija akatukunda akatuteekamu sente ze akatuha obwire bwe mwena abo bantu boona mwebare munonga mwebare munonga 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 okuba mwamutari imwe nitwe tukabitaro Yeah, true. ba fans niyo nshonga abo bakitukozere ki twemeriireho mwebare munonga nimbasiima munonga then orwa mukaaga oru nabeshengyereza reka tuyuze University Inn tugikore ekindi reka tugikore enyanja True. tugikore enyanja tipo na wafune Haratandikire. People must shine. Eh, Nanye- must shine. People must Before we shine. go, nanye nakubuuza otabika ekibuuzo kimwe. Iwe noteekateeka ngu nikireetwa ki kushanga ngu abeshongozi baruga Kampala ninga baruga Kabale tinkuza kugamba ba na n'abakatwatemu omweshongozi wangu twaba aine concert akabeeta kwonka okiza kushanga ngu na aha pages zaabo tibataireho nka artwork y'ogwo mweshongozi nogira ngu nikireetwa ki? Eky'okubanza kya byona nikidipendinga connection ei oine n'omweshongozi. Iwe yamuinvitinga first of all. Ahu omweshongozi ou orainvitinga oshange kandi eri on your side eri business, you paid for it. Then ahu omweshongozi ou orashange eri one love. Nimukwatagana. Yes, eh. So kandi harimu na ba pretenders. Abo nibo Arakwija baingi. abo nibo baingi araija akakugira ah shukurani kuhina naye yaza kuriya agira ati reeba ekintu eki. So abo nibo ni baingi. Abo nibo Munonga. baingi, enamba enyingi ni Kwonka shukurani tingwenda muhwemu amaani. Ekyo ekintu turi hamwe twena kandi nitwega. Oine kumanya banywani baawe ni baaha. True. Wakyenga. Okuba wayemerera okakwata sente okaziha Lithan Jesha okamushashura okashanga mutaahi we kunana otamuha kandi nawe akakimanyaho nti "Ah, Lithan bamutemedde Nze tebantemedde. nze tebantemedde boyi wange bwetagera kukora ki kukanyuga gundi post you so twine kwikiriza tukakora hand in hand kushanga at least twaba turi happy both sides Ningira- boona obashemeze Still nkaba entertainers twena twine kwehamu akavimba. Eh, Eh, nikyo ekyo we One love. united because tomorrow today shukana akaine ekivu nyekyake naye ninkuba nkiine ndikumwetaaga. So reka twena tukwatagane it's always a win-win both sides. Haza omwaka ogukwija eh, ndiyo niza kukora ekivuru kya munywani wangye Ritani. Eh, omwaka okwija niza kukora ekivuru kya Ritani. Wahurira? Mukuru w'ekyanga. Mukuru w'ekyanga. Nanye ninkuzoba dana ahi yatiire asoho. Kweveni. Kweveni muganda wange. Katureko kora sheshe. Program munene seruza kuteka makasente vano bitu aba Dubai P&C warehouse, not forgetting vano bitu aba Skylight Hotels omurembo rambara hamwe na hariyo mu Rukungiri. Namba ziro ziri aba screen azikopore wase kuba ino nobatera omanye bingi ebiri kuchera. But for now let's get back to the music. Iceman DJ, let's bounce Talik. Happy having you on the show, bro. Thank you, thank you, thank you baganda banje turi hamwe. Aro. Ru! Aro.